Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duniyar mazé Rohingya koum kiyólla endilla hoñsarar talor mazé fori táikke hoóde jiníccán. Onora bábi só, Rohingya hoñsarattú sáfot mazé hoñttu zai faribó de. Toi ekkán mesal hoi gura mikká, mas hóde indaze hoñsarar mazé táa de sáfot mazé no táke. Ehón Rohingya koum ede asé hoñsarar mazé dhub mari roiyé, sáfor ikká zaibólla kucíc honikka no gorér. Rohingya koum zodi se sáfor ikká zaibólla kucíc goitté buli óre, duniyar mazé sáf hodin aijjó bec ar hom de aijjó duniyar mazé zinda roiyé. Tóile Rohingya koume sáf dekí baade no dekí ongori táker kiyólla hoñsarar mazé mas hámaka hoñsarat táa forer de hísabe Rohingya koumottú hámaka hoñsarat táa forer. Rohingya koume sáf zodi tuadde óile sáf duniyar mazé ehón ehón zinda ói roiyé, Rohingya koume yían no kiyá tuar. Kiyólla yían tuailé ziyán niki Rohingya koumor ego asé yían zate duniyattú miti zaibói, yíanolla buli tará egoré félai no farer. Egoré zodi félai faitto aijja Rohingya koume sáf fan tuaiyóre, sáfor rastar mazé aiyóre zate añárattú ki gorá foredde jiníc yían zate fottí zone dekéró, hoóiyo farer, buzíyo farer. Baade yó dhub mari roiyé de hoçé hoñsarar mazé. Toi mas de honó foór giya sáf fanir mazé no táa, búl fanir mazé táa de. Tóile sáf fanir mazé zai farer niya, beggúne dekér. Ba zasé sairó háttú dahá zaibó, sáf fani hoóde yían ainar dóilla. Nizoré nize yó dekíbo. Tohón nizoré nize dekíbolla kucíc no gorír. Búl fanir mazé dhub mari tákiyóre zasé, héntu zasé búrun didi, búrun didi zasé, zeilla niki mase hoñsarar mazé búrun didi táke, héndilla búrun didi táke. Te búrun didi tákile Rohingya koumor azadi hól óibo né? Sáf fanir mazé aiyóre duniyaiye deké fán, 10 zone deké fán. Sáf fanir mazé aiyóre zodi hárkot goródde óile Rohingya koumottú zeilla niki hók, duniyar kuffar ókkole loi féille, yían zasé Rohingya koumor átor mazé aibó de yían dahá zadde eriya. Toi buzí só, beggúne buzíyo farór, suke dekóro. Baade yó buzíbolla kucíc no gorór, Allah fottí zonoré buzíbolla kucíc, buzíbolla buli fottí zonoré Allah toufik enayet gorók. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán sual Rohingya koumor murubbi óite, gura óite, bura óite, beggúnottú ekkán sual gorá zadde. Rohingya koumor zasé azadi hoçé? Onorá dekór no hoói no fare, zodi no dekódde óile, ar dekódde óile komentor mazé ekká hoói aiccó, añára ekká buzí faribán. Aññí buzí de Rohingya koumor azadi Rohingya koumor átot. Kiyólla Rohingya koumor azadi Rohingya koumor átot de? Duniya yíanor mazé tuáñre zattú fosón no lager, tuáñr de asé ki hoó de, zattú tuáñre ador no lager, zattú tuáñre duniyar mazé no lar. Ítar físottú zodi tuñí tuáñr hók tuadde óile tuñí duniyar mazé honódin tuáñr hók loi no faiba. Íte tuñí uore uçór din zodi íte tuáñre fosón no goródde óile, ítar físottú zodi tuñí tuáñr hókolla duñródde óile tuñí honódin tuáñr hók no faiba. Te Rohingya koumor azadi óilde Rohingya koumor átot. Yíanor mesal onorá só. Tóile KIA hoódde híinor hákiki tuáñra zano, híin hodún de asé boóut bosórottú loiyóre bagi boniyóre Rohingya, Bormar decót mazé asé, Bormar hókumot loiyóre de asé, bogaboti gorédde. 2 lak, 2 lak asé de, beci noó. Aijja 2 lak KIA híine, entú Koótong óite loiyóre, untú Malamai óite loiyóre de asé, aijja tará duniyaré elan gorí di félaiye de ki, añára yiánoré, añára dec bana félaiyi hoiyóre. Aijja Bormar hókumot nizam mari roiyé. Kiyólla nizam mari roiyé de, tattú aijja ehón toufik yián nái de ki, sairó háttú dóttor mazé te ducmon banai raikké, sairó háttú dóttor mazé bagi banai raikké te. Toi híine dóttor mazé ehón taré sairó háttú berá dóri dóttor mazé kúitta, tattú de ehón ikká dujjon, ikká dujjon endilla ói giyé de thaimot. Aññí yar agottú hoilam, Rohingya koumoré Allah taala yián ekkán mouka diyé de, mouka ibár mazé zodi tuáñra bóut diyóre, tuáñrar koumor azadilla zodi tuáñra uçí no faródde óile tuáñrar thaim de furai giyé, duniyattú mitibar ekkán bái asé diya. Te aijja KIA ki goijjé só? Eén hálotor mazé thaimor entezar gorí boóut kissú kurbani diyé tará, diyonor baade aijja thaimor entezar gorí, thaimor uore de aijja duniyaré elan gorí tará decor, dec azad goijjé buli hoi duniyaré elan gorí diyé wa. Aijja duniyattú modot mager, eé? Duniyattú modot mager, duniyaiye modot dibolla bóli toiyar ói zargói. Boóut boóut decóttu de asé endilla modot dibo de endilla program daháiyo zar. Añára 40 lak, 50 lak Rohingya ókkol añára ki gorír? Gal mara zodda, zattú tuáñre fosón no lar, tar fisóttu duñrat táki giyói. Allah hoódde, añí hoóidde no, Kuran de hádisor mazé, mola alem ókkolottu fusár goijjó. Duniyar mazé kolma sára koum íne bóle, kolma sára koum zin asé íne bóle, duniyar mazé honódin kolma olaré faida di no fare, luksán baade. Te tuáñra e kolma sára koumor fisóttu foriyóre, tuáñra Rohingya koumor azadilla bóliyóre de asé, habose holomot duñra roiyó. Hákiki ziyán asé yían tuáñra no gorór. Hákiki óiye de yían, ziyán niki KNG goijjé yían, Rohingya koumor hók, Rohingya koumor átot de yían, 100-or mazé 100% tuáñra maniló. Zodi no manó de óile zindigi bosór, fura zindigi bosór endilla de asé, foriyar háñce háñce bile bile táki zaiba goi diya. Yían fottí zone buzíyo faro óra. Buzí fari baade tuáñr demakor mazé, akkolor mazé Allah taala de asé, zibá niki moór mari diyé, moór íbattú tuñí alga ói no faro de kiyólla tuáñr niyot sáf no de tolla, tuñí niyot zodi sáf goró de óile Allah tuáñre moór íbattú alga goríbo. Hákikire tuñí dekí faribá, hákikire ki tuáñttú dóijja aibó. Buzí faro no hoiné ar bái en ókkol. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.